Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Тойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Тойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Джархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ бырайыак кыттыылаахтара бастакы тургутууну ааспыттара. Улуус кулубата Анатолий Григорьев бэлэмнээбит күрэһэр Чыпчаал хамаандата бастаан кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Абааһы балаҕаныгар реалити-шоу салҕанар, сип-сибиэһэй салгыннаах айылҕа барахсан иһийэн, тулаҥ барыта уу-чуумпу. Маннык кэрэ айылҕалаах отууга охсуллубут от сыта саба биэрэр, киһи дууһалыын, эттиин-сиинниин сынньанар бырайыак кыттыылаахтара биир дьиэ кэргэн курдук ас астанан, биир санааннан салайтаран күннээҕи түбүккэ сылдьаллар. Күн бастакы аҥарыгар бырайыак кыттыылаахтара Сунтаар эр бэртэрэ бэлэмнээбит тургутууларыгар күрэхтэһэр буоллахтарына, эбиэт кэннэ араас аралдьытыылар ыытыллаллар, ханыыларынан үлэ барар. Күүстээх тургутуу кэнниттэн биһиги аралдьытыыбытын саҕалыыбыт. Ол курдук билигин хамаандалар тус-туһунан сылдьыбаккыт туһугар кыргыттар уонна уолаттар буолан тус-туһунан билигини биһиги хорудахпытын толоруоххут. Билигини атастаһаҥ эрэ миэстэ кыргыттар буоттүгэр, уолаттар буоттүгэр. Сөп, билигин эһиэхэ хорудахпыт диэн карта желаний диэни бары билэргит буолуо дии. Билигин дьон бары оҥостор, аха бу карта желаний тугу баҕараргын уруһуйунан, суругунан сыһыараллар сөп. Онтулара кырдьык даҕаны туолар диэн этэллэр эбит сөп. Оннук баҕа санаалара туолбут дьон олус элбэх тэр мин бэйэм билэр дьоммунан эмэ холобурдар бааллар сөп. Ол курдук эһиги бу бырайыактан тугу баҕараргытын бу 2 ватт 2 ваттман биэрэбит сөп. Олонно бу айылҕа материалынан уонна журналлар бааллар хитини иккиэннэрин холбооҥҥут бэйэҕит баҕа санааҕытын толороҕут уонна онтукаҕытын көмүскүөххүт. Бу карта желаний 30 мүнүүтэ иһигэр оҥоһуллан бүттэ туох баар баҕа санааларын барытын бу ватмаҥҥа тистилэр биһи кыттыылаахтарбыт онтон хорох-хорохтор даже бу кистэлээнскэй баҕа санаалара ыра санаалара им барыта көстөн таҕыста ону дьэ күн түмүгэр ырытыахпыт эптэ ким тугу баҕарбытын аха онтон дьэ бу кыргыттар карталарыгар кэлэбит Манна кинилэр романтический вечер диэбиттэр, транспорт диэбиттэр. Чэрэ ким көмүскүүрүй? Биһиги бу проекттан баҕаһаамай баҕарарбыт диэн аан бастатан туран дьиэ. Чөй баати дьиэ олоруохпутун наһаа баҕарбыппыт. Уонна хаамай иккис баҕабыт диэн бу телефон. Уонна буоллаана манан бу кэлэр готовую вкусную еду именно барыта. Уонна бу ыраас уу баҕарабыт, күөлтэн буолбаттах. Бу туох уот баҕарабыт, орон баҕарабыт, ороҥҥо ытыахпытын баҕарабыт. Бу буолла уолаттарга намыйа курдук. Аха. Уонна күрэхтэһэ барарбытыгар маннык илдьиэхпитин баҕарабыт, көрүҥүтүй. Самолеттаах, массыынанан да. Мы за ЗОЖ диэн тобу бары билэбит, ким да манна табаахтаабат. Эмиэ туох балыктыахпытын баҕарабыт. Бу ханнык баара балык хаамый улахан да балыгы иһиэхпитин эп, туох баара барытын иһиэхпитин эп. Ханнык баара балыгы аха. Уонна хаамай баҕарарбыт диэн кыргыттары буолар быһыытынан уу ыраас уу үөһэттэн түһэ турар уу баҕарабыт уонна мэлдьи маннык ыраас баттахтаах дьахпытын баҕарабыт. Ото дьэ баҕа санааҕыт баҕар туолуо дии. Уонна бу бүтэһикпит бу. Хаамай бүтэһиги. Кыайыы. Бу бары кыайыахтарын баҕараллар эбит. Ото дьэрэ уолаттар тугу оҥордугут? Картаҕытын көрдөрүҥ эрэ ватмаҥытын. Дьэрэ уолаттар. Эрийдибит. Дьэ, биһи бу проекттан баара суоҕа маннык наада һэ. Дьиэ баҕарабыт. Баара суоҕа да. Онна табыллыннаҕына оттон баҕар семья тахыаҕа һэ. Аха. Онно доҕордоһууну, кыайыылаах-хотуулаах күрэҕи Оттон онно бары релакс баҕарабыппа, сынньаныахпытын баҕарабыппа диэбэт Онно супер плюс оттон массыына. Онто бу биһи кыргыттабытын уруһуйдаатыбыт. Биир кыргыттабы бандыктар чикала дьонно Путин охранниктар көрө турар хэптикиннэри. Онно бу, конечно, Кока-Кола надо, онно телефоммут, онно маннык аһылык, үтэһэлээх этин, кымыс. Оннуктан МВК Саха мы с вами уже один день. Аха, оттон бу кырдьык ким даҕаны фантастиканы оҥорботох дибат кырдьык туолуон сөптөөх баҕа санаалар онон бу хэтте күн түмүктэнэрин хаҕана эмиэ туох туолбутун туолбатаҕын эмиэ көрүөххүт буоллаа дии. Төһө ханаағытын хайа этэр хахалар эбиккитин бэрэбиэркэлиибит ээ. Билигин биирдии кыыһы таһааран иһэҕит, эһи биир уол таһаараҕыт ээ. Онтон мантан талаллар хайдах түбэспитинэн эһиги хахалыы тыынынан уонна хахалыы нууччалыы кыбытык тылы хаҥарбакка бэйэҕит ханаағытын хайа этиэхтээххит. Өйдөөтүгүт да? Һээп, чара былаадьыктаах Мария таҕыстылар. Аан бастаан Мария таҕыста, онон биир теманы ылан кэбиһэбит. Аан бастаан темэҕин ааҕан иһитиннэрэҕин, ол кэнтэн бэйэн санааҕын этэн бараҕын. Дьэрэ, Марина истэбит. Саха майгытын куһаҕан өрүтэ. Хахалар ким эрэ өрө тахсаар гыннаҕына кинини баттыһатыыллар, кинини өрө туппаттар, били биир эрэ киһи тахсаар гынна диэннэр бары били хайыыллар куһаҕан өрүппүт диэн онно сытар диэхпин сөп. Уонна таһаҥалаа эҥэлээх Амма чулуу уолугар дэрэ. Дьэ Саха майгытын үтүө өрүтэ. Саха киһитин үтүө өрүтэ диэн билигин билиҥҥи кэминэн ылан көрөм дии. Билигин ылан көрөхөттөн үксэ бары наоборот сыахан эрээсим дии. Тардыһан эрэллэр бу хахалар буолалларыгар бэйэлэрин хаха буолар майгыларын көрдөрөллөр, чөл олоҕу тутуһаллар. Осенан үтүөнү өрө туталлар. Тем хобдох буола сылдьыахтаар. Онна туох диэхпин это үтүө эн ис санааҕын көннөрү үтүөнү үксэт, үтүөнү түстэ. Эп онотон билим кыра тыл дьоҕус тыл отон элбэҕи этэр диэбиккэ эр киһи биир тыллаах онотон биир үчүгэй баай тыл иһиттибит. Дьэрэ, Ольга, Нюргиана, Мира кимиэхэ кыайыны биэрэбитий? Хэп, Марина диэтэ Ольга, хэп, Владик диэтэ, Амма уолугар диэтилэр. Хэп. Дьэрэ уолга эҕэрдэ биир эһиги кыайыылаах буоллугут. Дьэрэ салгы. Иккис кыттааччыларбытын таһаарабыт дьэрэ. Телефон интернет туһата диэн тобо үһүр биир сүүйэҕэ олорбут быһыытынан туох диэххэ сөбүй телефон хас биирдии киһи бар буллаа дии дьыссаат оҕолортон хаҕалаан дии. Бастаан наар хибээскэ сылдьаҕын, дьоҥҥун кытта билсэ алтыһа тураҕын, доҕордоноҕун, омук иһигэр кытта кэпсэтэҕин дии олороҥҥун эрэ. Туһата диэн онно сытар. Дьону кытта билсэриҥ, хайыырыҥ. Уонна туох диэххэ Интернет, Wi-Fi буолла киирбитэ наһаа үчүгэй. Хорообу илһан киирдэ биһиэхэ. Туох диэххэ интернет күүһүрбүтэ үчүгэй баайы. Оннук курдук кыратык. Хэп ол аата атын дойдуну кытта хибээс тутарга диэн өйдөөтүм да биир өттүнэн. Хэп дьэрэ Коля. Эйиэнэ. Это именно наоборот буолар. Телефон, интернет куһаҕан дьайыыта. Тефтеритин. Вот телефон, интернет куһаҕан дьайыыта. Доруобуйа буолуо бастатан турата күн иптон олордо хараҥ мөлтөөн ашыыланаам. Ол да буолар уонна киһи барыта доруобуйа буола диэхинин кини күн үптэтинне оҕо холобур күн үптэтин телефоҥҥа интернет олордаана ки онно манна сылдьара мөлтүүр спордун дьарыктанын хуон эп айылҕаада сылдьыан буолан эп онно улахан маннык тууҥ хүтэр диэхэ ис ис турууҥ маннык тардыһыыҥ айылҕаны кытта уонна бу хири кытта хаха быһыытынан ки тугу билбэт. Коля диэтилэр. Коля. Коля. Эп, дьэрэ үс кыайыылаах буолла. Дьэрэ кыргыттар түргэнник. Аха, дьэрэ. Харгы уонна Костя. Дьэрэ. Так. Билиҥҥи ыччат мөкү өрүтэ диэн. Омуу киин культуратын аһара батыһаллар быһыла. Хаха культуратын хайаабакка били бэйэбит туохпутун таппакка Запад, туох били Америка, иин раз. То вообще атын хиддери аха үтүктүү. Туора модата киирдэ да бар оннук буола алаллар. Били бары үтүктүү хаддыр буола, бары биирдик таҥна хаддыр буола алаллар. Били индивидуальный туоҥ хуох, короче, били хас биирдиги индивидуальность хас биирдиги бэйэтэ туох буолуохта. Оннук тиһэни били бэйэ-бэйэни аһары үтүк түһэр буолбуттар диэхэним. Көстө күн эппитинэ ото бэйэ эйгэтин ыһан атын омугу батыһабыт диэн батта. Эбдьэрэ Аргылаана. Билиҥҥи ыччат үтүө өрүтэ. Үтүө өттүнэн ыччаттар билигин элбэхтик мустан эрэллэр, били түмсэллэр элбэхтик. Уонна элбэх тэрээһиннэр ыытар буоланнар били эдэр ыччаттары араас сирдэртэн аҕаланна түмсэллэр эмиэ. Элбэх күрэхтэһии ыыталлар уонна үтүө өрүтэ ыччаттарга спорт быһыылаах бары ЗОЖ өттүнэн бара сатыыллар. Хэп, дьэрэ, Харгылаана. Икки Костя, дьэрэ хэп. Хэп, буолаттар бу кыайылаах тахсан эрэллэр дии. Дьэрэ халгы. Аха, дьэрэ. Аха, дьэрэ, Дима кэллэ таатта талыы талба уола да дьэрэ. Хэп, уонна биһи туойдаахтан кэрэчээнэ Пашабыт кэллэ. Эр киһи салайааччы буолуохтаах. Тоойотоххо эр киһи биир тыллаах уонна иһин биир кыыстааҕар күстээх по. Ол иһин дьиэҕэ, семьяҕа иһин главное эр киһи буолуохтаах. Махтал. Дьэрэ Прасковьяны иһиттибит. Халгы дьэрэ Дима. Эйиэхэ эмиэ шуба тема ди. Дьахтар ордук дьаһайар. Тын ордук дьаһайартан өйдөбүнэн тын дьиэ киэнэ улла. Тын иһи сууйааһы, таҥас сууйааһы, муоста иһин дьиэ кудуктар. Оннотон ас астааһын, оттон оннотон эр киһитин оттон көссөр үчүгдүк. Эр киһилээх буоллаҕына булла Көссөр, аһатан, таҥыннаран, онно үчүгдүк аһатан, таҥыннаран дьиэтигэр, ээ, үлэтигэр онно духанна да ыытар. Дьи ханаат, онно бүттэ буолаата. Онно оҕотун көрөр индия курдук. Чэрэ. Хэп, дохсутустыа. Хэп, чэрэ биһиги эдэр кэскиллээх ыччаппыт таһалыбыт. Тыа олоҕо үчүгэй. Дэрэ. Тыа олоҕо то доруобуйаҕа даҕаны үчүгэй. Оннук олорорго да үчүгэй бу. Үлэлиигин, хайыыгын, онтон хараҕа дьиэлиин. Аһа да үчүгэй. Ону холуур улахан куораттар бааллар диэтэ. Барыта химиянан олороллор. Оннук үлэлээбэттэр, хайаабаттар, интернет, барыта оннук олороллор. Ол диэки кэпсиэххэ. Билин тыаҕа олорор үчүгэй диэн үлэлиигин, Еще атыһынньанаҕын, айылҕаҕа сылдьаҕын. Бу сылдьар бу курдук. Тонна барта үчүгэй доруобуйаҕа. Ибиэһэй да халгын химия эрэ химия курдук буотах инньэ. Эт хаан өттүнэн. Эт хаан өттүнэн. Дьэрэ Машаҕа кэлэбит. Куорат олоҕо ордук. Мин бэйэм лично куорат олоҕун наһаа ордорбоппун. То ордугунан араах били сайдыы өттүнэн ордук буолуо. Били оҕолору игин үөрэттэргэ, ыраах үөрэтэ ыытарга онно манна. Та уонна ордугун олох бөп. Тохто етер кыам ох. Хеп онон кыйлаах үрдүк аатын бу үрүлээх түһүлгэ 18 саастаах уолбут ылла. Дьэрэ, бүтэһик кыттааччылар. Хаама үрдэ ыарахан тиэмэ. Хэп онон тутатына эһиэхэ этэн кээһэбин. Хэп, эйиэхэ буоллаҕына саха уолун уобараһа онно билиҥҥи уолаттар эппиэттэһэллэр дуо диэн. Э? Халгы эйиэхэ саха кыыһын уобараһа, онно билиҥҥи кыргыттар эппиэттэһэллэр да. Э? Дьэрэ? Аха уолун уобараһа диэн күүстээх уонна тебле Боотурдар курдук диэххэ сөп. Боотур буолуохтаах. Боотур, аха. Онтон бу билигин буоллана сорох уолаттар били Кореянин, Дьиктэнин, били хайдара ыга тутар ыстаанин кэтэр буолбуттар. Сорох ата сорох уолаттар. Барыларын эппэппин клетчатый истан. Манна буоллана Аха, уонна то баттахтар иин краскаланаллар иин сорох уолаттар ата баҕарды мин көрөрбүнэн хайда эрэ дии саныыбын. Һээп, дьэрэ Битээлий, бааһынай уол Хаҥаластан кэлэн, биһиэхэ аһа наһаа чэпчэкитиэмэ диир, хата үөрэр. Онтон билиҥҥи хас бырыһыан диэххэ сөбүй? Чэ, отучча бырыһыан эппиэттэһиэн сөбө буолуо диэн саныыбын. Холобура ыал дьоннор. Например, постоянно эмээхтэрэ шуба надо, скоро массыына надо, квартира надо. Барыта постоянно недовольствие. Аны, например, ылан биэрдэххинэ, он өссө аһара бараллар. Көрдүүллэр да? Көмүс надо, туох надо. Эп, чө-чө баар буолла, онтон уонна өссө? Краскалара диибин диэн. Краскалара диибин диэн, аа. Аһара сытыы буолбуттар, ду хайдахту диэн диэхпин сөп. Онтон эр киһиэхэ наһаа элбэх уже утары хаҥараллар, например, туох диэн былыр вообще хаҥарбата, былыр истэллэр. Например, эр киһи диэн закон диэн. Билин буоллаҕына кыргыттар утары утары хаҥараллар, хайыылар батта. Например, бэйэлэрин мнениеларын хайыһатылар. Ким это? Толкайды хатыллар. Хэпче барҕа махтал. Дьэрэ биһиги. Аха. Иккиэннэрэ дииллэр. Бүтээли онтон иккиэннэрэ да оо дьоттон тэҥнэһии курдук эриэтэ батта маладьыастар хаамай уустук боппуруоска ото үчүгэйдик уонна киһи кырдьыктаҕына толкуйдатар этиилэри эттибитти ол курдук ол быыһыгар клетчатай бүрүүкэлээх уолаттар манна биһиэхэ э буонна та Виталий маладьыас төһөтүн да иһин оттон нуучча кыбытык тыллары элбэхтэ бу хыымайдаатар даҕаны бэйэтин санаатын эттэ. Онон кыргыттар иһиттибит да дии. Отоһорох этиилэрэ ол сөптөөхтөр. Дьэрэ, ол иһин манна туох буолаар гынна. Хэп, чэйдинэтэн тураммыт бу биһиги эһиги олоххо көрүүлэргитин иһиттибит. Онно оттон хахалыы тылгытын туһанан, ол эбэтэр үтэрбэккэ куруутун дьаһдьыҥ диэн эһиэхэ үбэлиэхпин баҕарабын. Киһи бэйэтин хахалыы санаатын хайа эттэҕин оттон эйин кытта кэпсэтэр киһи эйигин өссө ытыктаан, убаастаан үрдүктүк сыаналыыр. Онон Оттон эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэр диэн этэн тураммыт, салгыы үһүс түһүмэхпитигэр хааман хэбээр барабыт, Мира Кону батыһабыт. Аны билигин минньигэс ханыы, ол аата сладкая парочка диэн оонньууну оонньуубут. Билигин бу тугун быһаарым. Эһиги бу алта быһахтаахпыт уонна быалаахпыт. Манан тугу гынарбыт буолуо дии саныыгытый? Бу бу айылҕаҕа турабыт. Айылҕаны кытта сибээстээх. Ох. Уонна аһылык мин эйигин таптыыбын диэхтээххит бүтэһигэр. Аһылык мин эйигин таптыыбын диигит. Сыһыаннаах. Чэ ким да таайбата. Билигин уол уонна кыыс буолан арахсабыт бээҕит. Сөбүлүү көрбүт уолгутун кыыскытын кытта. Ким да иһитинэ араарбат бээҕит арахсаҕыт түргэн баҕайытык. Уонна бу быһахылаҕыт, быалаҕыт уонна бу ойуурга аһылык мин эйигин таптыыбын диэн бараҥҥыт сүүрэн хаалаҕыт. Ох саа оҥосто сүүрэҕит. Ох сааны ылаҕыт уонна кэлэҥҥит ол кыыскытын кытта куустуһан тураҥҥыт иккиэн бииргэ бу таппыт аһылыккытын илдьэ бараҕыт. Чэрэ биир, икки, үс күрэҕи саҕалыыбыт. Чэрэ араҕастыбыт. Поспешишь, людей насмешишь. Көтөрү шүй бу көнө хаятакын. А? Көтөрү. Маны кетердихин надо. Билин бери кэлиэхпит. Номнуо 15 мүнүүтэ ааһа оҕуста, кыттааччыларбыт бары бэлэм буоллулар, ким да хойутаабата, онон күрэхпитин саҕалыыбыт. Эһиэхэ үс холонуу биэрэбит, манна биирдии-биирдии кэлэн турабыт уонна кыыскытын кууһан туран ытаҕыт. Бу сыалларбыт буоллаҕына көрөргүт курдук барыта минньигэс астар. Мантан эһиги биирин эмит таптаххытына ону ылаҕыт уонна бэйэҕит үллэстэн сиигит. Иһаанньык тутуһуҥ. Тары кыргыттар, ха, кыргыттар кыыспытталар ебит харгы. Чарын долгуйбаппыт. Чарын түстүппут, Паша той спокойнай, Костятыгар эрэнэр. Аха, хорохтор манна уже эрдибитеннер эрчиллэн көрбүттэрэ. Оо, паха, таппата ким да таппата. Бэйэ-бэйэлэригэр барсар, ситэрсэн биэрэр ханыылар үөскээтилэр. Ол эрээри ыччаттар куустуһан туран ытарга долгуйаллара бэрт буолан, ким да минньигэс аһы таппата. Эһиги Ваня уонна Маша эһиги ханыыгыт хайдах үөскээтэ? Тоҕо-тоҕо бэҕитин талыстыгыт? Бу уол талбыта. Ол курдук. Ваня тоҕо таллыҥ Машаны? Таллаҕым дии. Эрдэттэн көрө сылдьыбытыҥ да Машаны талыам диэн спортсменка диэн буола да? Ол курдук аа. Биир команда дьон бэйэбитин Хим билсэбит. хайаан уже. Уонна Виталий бэһэҥҥит тыныр уһанар тугар оҥор доҥор буолар ол иһин кинини хим бир хатыыра буола дьэ мин киниэхэ барбытым. Үтүө киһиннэн дьэ бүгүн бастакы тургутуубутун, бастакы күммүтүн түмүктээтибит. Маныаха оттон үрдүк кыайыылаах, ол эбэтэр биһиги Чыпчаал хамаандабыт хитиспитэ батта. Онон иһиттэрэн кинилэргэ биһиги аан бастакы күммүт ытык бэлиэтин туттарабытын көҥүллээҥ. Дьэрэ, кэл. Маны үчүгэй баайдык маскыты ириилиэххит, оны ити шуруповерынан дөлөн быалааҥҥыт итинник бастакы бэлиэни ылбыккытынан диэн эҕэрдэлиибин. Э, бу онтон бу тургутууга аан бастакы түһүмэҕинэн бу күөлгэ Күөлтэн уу балаһан ылаҥҥыт уугутун бу мырааны, үрдүк мырааны таххан, араас бу моһоллору туораан аҕалбыккыт. Оннуттан эмиэ хаамай элбэх уулаах кэлбит хамаанданнан Чыпчаал хамаандата буолбута. Онон иһиттэрэн чыпчаалларга өссө күүстэрин эбинниннэр диэн туран шпрот бэлэ уунабыт. Бүгүн сиэриҥ диэн хэптэ. Чэтинник оннуттан кэпсэтиибитин хаҕалыыбыт. Ол курдук мин аан бастакы бу микрофону биэриэхпин баҕарабын. Биһиги куйаар хамаандабыт хапытааныгар Коляҕа. Ол курдук Коля оттон хайда эрэ бэйэтэ туспа, хайда эрэ айылҕаны кытта ситимнэһэ сылдьар курдук оҕотох хаамара иҥин наһаа элбэх, тугу эрэ токкуйдуур, куруутун уонна бытаан соҕус хамсаныылаах киһибит. Ону буоллаан оттон баҕар инник үчүгэй буолуо, ону хамаандан хамаандатын дьоно буоллаҕына этэллэр итинник эмиэ үчүгэй ин дииллэр. Баҕар дьаһайбатын иин баҕар хөбүлүүллэр дуу, хайдаабыта дуу. Э уонна Коля буоллаҕына аан бастакы күрэспитэ отой таҥна турдуҥ дии доҕор. Дьон бөҕө кэтэһэ турар, эн таҥна турдуҥ, онтон хүүр диэтэххэ олох бытаан баайдык олох модель курдук хааман кэллиҥ дии. Эбэтэр Коля итиннэ туох диэн этиэххин эбий? Арда модель курдук буолбатах. Вот Разы эрдэппиттэрэ буоллар бэлэмнэниллиэхтээх мин интернет стартыр диэн кимнэппэтэ ол иһин оннук буолан буолла буолаҕыт. Оттон дьэ бу тургутууга биһиги операторбыт Славаны кытта инники кэлбиппит манна финишка финишка буолла бу күрэх кыттыылаахтарын көрсөөрүбүт. Оны кэннибититтэн чуут хыссан кэллилэр да кыл мүччү кэллилэр ынырык түргэннэр эбит онтон ол кэлэл бас аан бастаан чыпчааллар кэллилэр ол кэнтэ хомойуох иһин аҕыйах сөкүүндэннэн Бу куйаар хамаанда тиийэн кэллэ. Онно бу Машаны бэлиэтии көрбүтүм кини тоҕо хотторбук хайдах хоттордугут диэн ыйытыыга буоллаҕынан бу икки кыргыттарбыт соһуллаһыртылар диэн бэйэтин санаатын этиммитэ. Ол туһунан Маша бэйэҥ эмиэ хаҥарар. Ато соһулла дьиттэрин. Тоқчен. Анник Тохтор оһох булаадьыны күүрэр иин дьарыктара диэххэ дуу. Аха, лиһин били эмискэ баайы турдулар даан хүүрэ арыллахтара дии просто лиһин били бэлэмнэммэккэ даҕаны. Ол иһин соһуйааллар была бэлэр даҕаны. Оннуттан биир кыспыт охтубута ийэ охтон түспүтэ аны ити ити сыры тахсан иһэн. Онно онно эмэ бириэмэ баата барбыта. Вот. Ото Маша кыыһырбыт этиҥ дии отой батта уонна бу кыргыттар соһуллаһартылар диэбитиҥ дии. Батта онно эһи кыргыттар бэлиэ көрбүккүт тохолор Маша өттүттэн маннык агрессия кэлэрин. Бутак каниһем уола ата те банкалаах херге тиийэн баран баша эһэн емнүртэ эстаалбыта ол иһин баша нэһиилэ хадьыбытым баша соһолла хадьыбытым ол иһин баша онно дьоннор хаҥаралларын да хайылларын баша истибэккэ да хаалбытым Ото бэйэм бу иккис миэстэ буолан хаалбыппытыттан бэйэм буруйбун билинэбин. Онон аныскы күрэхтэргэ өссө үчүгэй күүскэ кыһаллыам диэн эрэнэрэбин. Ахаттын бу бу Маша билигин даҕаны тыллаһа олорор көрдөхпүнэн кросс диэн баар дии оскуола хахтан диэтэ. Ол аата эрчиллиилээх буолуохтааххыт. Ол кини Маша бэйэтэ спортсмен не волейболистка онон атын дьонтон эмиэ оннук ирдэбили туруорар эбит дии санаатым. Халгы буоллаҕына оонньуубутугар ол эбэтэр биһи тургутууларбыт киирэ буоллахпытына икки хамаанда оттон мин кэтээн көрөөччү киһи буоллаҕым дии эһини кытта бииргэ сылдьаммын эрэ сүбэлэһэн уонна көмөлөһөн биэрэ киһи буолбатахпын туораттан көрөммүн тургутууна ыытар киһи буоларым быһыытынан бу манна кэпсэтиилэри иһиттибит сөп ол курдук бу тургутууга биһигини хассым маннык көһүтэр ол буолуохтаах итинник буолуохтаах диэн элбэх баайы этиилэр иһиллэллэр. Онуттан куйаар өттүттэн буоллаан оттон чыпчааллар барытын билэн олороллор. Киниэхэ этэр дьоннор бааллар иҥин дииллэр. Һэ бұны Харгылаан эн билэҕин дуу, хайдах дуу, упсанан Харгылаана элбэҕи кэпсээтэ дииллэр. Ону туох диигиний? Мен кэсээбитим диэн просто били бордон илимниир диэн туох понятие киирбитэ онта. А так убайым илимнииргэ ээ басаҕан да диэбитим. Мин кини басар буоллаҕына басыам дии санаабытым. Оны илимнииргэ кэлэҕэ субуотаҕа диэбит. Ол иһин илимнииргэ барар эбиппит диэн. Хоо паркаҕа тугара баар буолах. Били маннык эстафета курдук им буолах. А так Дина ыһыахха оннук ыыталлар бо. Но кыыска ыһыана суохпа. Уолга эрэ сыһыанна. Итини кэпсэтии буолла. Чочону иһиттииппат да куйаардар. Куйаардар чону ол хамаандалар билэллэр, кинилэргэ эппиттэр иҥин диэн боппуруос туруоһуохтаах. Бу биһиги ыытааччыларбыт кимиэ да тугу да эппэттэр. Онутун оонньууну бииргэ ыыта сылдьар буоллар быһыытынан тэрийээччилэртэн тугу эрэ билэ сатыыр иҥин наада туох. Онно бириэмэҕитин мараамаҥ диэн сүбэлиибин. Оттон бу карта желаний диэҥҥэ бу бэйэлэрин баҕа санааларын наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар, кыргыттар барахсаттар романтический вечер кэтэһэбит диэбиттэр, намек бөҕөтүн оҥорбуттар. Ону ол диэбэккэ, ото билбэттэр бу уолаттар киинэр тугу баҕаралларын. Онтон арай уолаттар түһүлгэлэригэр тиийэн кэлбитим, арай Костя. Модельная внешностьтаах упуһун Огоньскай баайы кыргыттары көрөн аҕай олорор уонна маны кырыйан маны сыһыарабын диэр. Онтоҕо диэн маннык кыргыттар наадалар диэтэ Аны онтон эчи хуох маны сыһыары хуохха анара кыргыттаран өһүргэниэхтэрэ. Аны Онтон аны Костяттан ыйытыахпын баҕарабын уопсайынан манна талыллан кэлбит кыргыттары эн критерийгары төһө эппиэттииллэрий? Ото мин критерий барыта эппиэттииллэр бу. Туохтан айылҕа туора красота надо тоһуохпу манна главное били тулуур надо диэханыгын. Онна главное онтон били бэһиэлэй буолуохха надо. Онно Ол критерийгэ бартыар эппиэттииллэр. Били спокойныйдар, кумаар, туора инник иргэ балаакка утуйа-утуйун диэбэттэр. Ол иһин били үчүгэй маладьыастар. Онтон салгыы ох саа күрэҕэр киирэр буоллахха, ох саа күрэҕэр биллэн турар уолаттар улаханнык ордук сүүрдүлэр-көттүлэр. буолуохтаах дии саныыбын мин бэйэм. Ол иһин буолла кыргыттартан ыйытыахпын баҕарабын. Ханнык уол эһиги санааҕытыгар маннык ордук үчүгэйдик оҥордо, били уһанарый, туттарый, хаптарый, түргэний? Мин пара бар буоллаана Коля этэ. Ото бүтээх хаалаабыппыт, ол иһин пара буолбуппут. Ото кини Хэп уонна кини Оксана бэйэтэ оҥорбута мин луугун маһан булан биэрбитим оны бэйэтэ оҥорбута. Хэп онтон бу охса күрэҕэр буолан хаам үчүгэйдик Виталий оҥордо дии саныыбын кини ыала икки били бириһи үһүйбүтэ ол иһин. Аха, ону бүтэ. Чэрэ, онтон хаалгы биһиги сахалыытына ханаабытын хайа этиигэ отону холонон көрдүбүт. Ону хобуллаҕына манна мин ханаабар хаамай ме дьон биһирэбилин ылбыт дьоннон оттон Битээлийи кытта айта уонна то Паша эмиэ төһөтө хаҥата хуох боллар үчү баатылларын өстөрүнэн оттон биирдэ иккитэ этэҥэстэ дибат да. Онон маладьыастар. Һэ онон боллаана эти киэхэ сауох болуохтаах били кыһыл тыл наһыргыт һыртаххына онно манна бар этиэҕин. Онон хиэттерин бу маннык тылгытын өскөтүн кыана туттан уоннатын хахалы тылы өй ханааны ылнаҥҥыт итинник хайдаргытыгар баҕарабын эһиэхэ. Онно дьэ үчү баайота тиэмэ Битээлийгэ тиийдэ дибатта. Эли отой лоббааччы этээтин кытта то Марина наһаа сөбүлээтэ уонна түргэн баайта эйин талбыта эмиэ интириэһинэй батта. Бастаан мин ханаабар хайдара былаадьыгы талыы диһдьибитим охсааҕа эптэ. Онтун боллана тылын өһүн истэн баран аха Онон мин анаабарыттан кыргыттар улаата хөбүлүллэр эбит. Опсайынан эр киһили эр киһини батта Виталий. Эп, тоту Былаадьык пока күнүүлээмэ. Аха, Виталий. Мин, например, бэйэм, например, хайыатааппын буолла маннык. Просто бэйэм манныкпын буолла. Эмоциональный байт саҥарар. Да, оттон кини хайыыр эти кырдьык инник олоҕу олорбут киһи курдук били дьахтартан кэлэйбит киһи курдук аҥарар этэ Баҕар эн олоххор оннук опыт баар буолаары. Баар аха. Халгы буоллаҕына отон биһиги лидербытыгар Блажикка тиийиэххэ. Блажик опсанан көрдүҥ, иһиттиҥ дибат да эн аан бастакы бырайык хаҕалнааҕыттан хаамай отон тыллаах өстөөх, хаҥалаан элээх киирбит таххыбыт уол оҕото эн буолбат да. Билин хайдара им баһыйан эрэ курдуктар дьоннор келээт да. Онон опсайынан бу маннык көрдөххүнэ ким бу биир күн устатыгар арылынна дии саныгыный? Уоннатан аһаа толкуйа холоро миэхэ ордук чугас диэн кими көрдүҥ? Бэйэм хамаандабын этэ буолбаппын бары арылламмаһын дьалла. Олох да. Отон аш бэйэбит стресс таайаллар диэбит кыллыһа. Отон куйаардарга особо уолаттар аһаҕастар. От бу Костялаах, Банялаах, Колялаах. Аны бу отон волейболисткабыт Машабыт. Кыһыл ээ туох диир этэй маар. Ыстааммын иин этэр этэ. Антон онно икки кыргыттар арыллан эрэллэр. Ата хаҥа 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 басыйар күммүппэ. Манта киһи арыйыахпыт костер тула. Бу маннык күн түмүгэ диэн баара олус үчүгэй дибат да, бу манна олороммут бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэммит, бэйэ-бэйэбитин өссө күүскэ билсэбит сеп, ким туох ханаалааҕа, билигин мантан киэһэ эһиги бараҥҥыт бу уол тоҕо миигин иннэ диэтэ, онтон бу кыыс миэхэ инник ханаалааҕа эбит, баҕар утары көрсөн олорон харах-харахха эмиэ бырахсыы буолуохтаахтар сеп. Мантан салгыы өссө бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, доҕордуу буолан хаалыахха диэн эрэллээхпит. Бу Бу биэриигэ бырайыак кыттыылаахтара олох, таптал, доҕордоһуу туһунан санааларын иһиттигит. Аныгыскы биэриигэ хамаандалар иккис улахан тургутууларын ааһыахтара, дьэ хайалара кыахтааҕын, сыыдамын көрөөччү көтүппэккэ көр. Бүгүн барытым, дьон саҥарарым, итэҕэйдим доо, эйигин самнарбаттарын, кыайбытам хотторорум место былдьаһыыта. Дьарыккааһыммакка бэйтин тырытта тыттар кыайарын эрэ табыллар хотторуоһута. Хотторбут кыыга кыйан кэлэр сырыыга. Эмиэсин бастакы бүгүн сарсын өйүм умса түһүмэ өрүөрэ көрүү. Өрүөрэ көрүү. Өрүөрэ көрүү. Өрүөрэ көрүү. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.